Mv maaih nyaanh maaiz laaix nyanc. Zuqc da'naaiv. O, horpc mbuo hnoi daaih. Haiv, buangh mbuo zungv muoz-doic. Ih hnoi naaiv yie mbuo yiem ndiev, yie mbuo yiem ndiev faaux daaih. Gan zimv nzong deix faaux daaih, mangc gaax daaih ndau mv ziex lamc, lorz gaax duqv deix baav haaix nyungc giemh haaix nyungc lamc nyei lai mv duqv. Yie mbuo maaih i dauh faaux qaqv nyei. Mangc gaax naaiv maaih zungv maaih ndau wuov hlauv im mbaeqc lorz haaix, fai mbuo yietc zungv muoz-doic caux yie mbuo mangc gaax oc. Mbuo guangc zengv ziangh hoc caux yie mbuo mangc din norm video mangc gaax yie mbuo mingh hitv se taux haaix, mingh hitv taux haaix, aengx lorz duqv haaix nyungc mv duqv oc. Naaiv mbuo dorngx ninh la'sic mbiorqc. Buatc maaih nyei. Haaix laih ndau maaih zungv. Haaix laih. Ov, naaic se zuqc nongc porng mborqv, nongc porng wetv mborqv. Nongc porng wetv mborqv. Daaih cuotv dangh yie zorqv porng daaih. Yie mbuo dorh zorqv porng lorz. Yie mbuo dorh zorqv porng daaih wetv. Naaiv hlauv mbaeqc, hlauv im mbaeqc, kuv gaux. Da'biev tengx meih wetv oc. Yie tengx meih wetv oc. Daaih, meih liuz zunv norqc longx, mangc duqv fai kaav gorqv oc. Nziex mingh porng duqv mbuo. Mv hiuv, yie se kaav. Fai longc naaiv duqv fai? Lorz gorngv mbaeqc. Lorz kuv buatc nor daaih. Duqv nor faix fitv cipc nyei. Ninh nziaapv se wuov ga'naaiv daaih, naaiv, mbaeqc naaiv. Buatc nyei. Ih hnoi yie mbuo daaih lorz se mbaeqc lorqc. Maiv mangc gaax ndaauv ndiav wuov zungv maiv maaih. Ninh lorz gaax ndaauv luonc maiv maaih. O, mv zungv nzemv zeiz mangc gaax. Mangc gaax mv zungv nzemv zeiz oc. Yo, meih gengh haih lorz gorngv mbaeqc daaih. Da'biev wetv oc. Nanv zengv nor. Wuov norm hlo deix nyei oc. I norm. O, a'ciangv nor yie. I norm mbaeqc. Naeqv, naeqv, naeqv nor naeqv. Orqc. Naeqv, yie mbuo yaac mv haih mbuoqv, mv haih mbuoqv mbaeqc. Ninh mbuo dorh zungv nzuqc limh caux zungv nzuqc ngau. Ih, maiv dorngx mingh caux zungv porngv. Wuov ndau baeqc cin norm nor naaiv. Naaiv maah, zeiz gorngv maah. Gaux duonx aqv. Wuov naaiv. Zinh ziangx wuov taux ninh dorngx. Ui. Naaiv. Camv gorx, maaih deix norm biaa norm ndau naaiv, maaih norm. Yietc norm, i norm bung naaiv. Naaiv maaih norm. Buo norm, biei norm. Hlo. Gunv wetv nziex ga'ndiev daaih. Yie mbuo mv gaengh wetv ziex naaiv mbaeqc. Ih hnoi yie mbuo daaih. Yie ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo mangc. Ih hnoi gorngv zungv duqv buatc naaiv orqc. Deix bun mienh, mienh buatc gorngv, mbuo naaic wetv mbaeqc mbaanc goiv. Mbaeqc se kaux mv zeiz hnoi deix wetv zungv. Mv dangh ga'naanh lai daaih. Mv maaih nyaanh maaiz lai nyanc. Zuqc da'naaiv, da'naaiv lorz lomc, lomc zaangc. Deix se mbaeqc im oc. Deix se mbaeqc im, im daic im zuangx oc. Maaih nyei. Maaih nyei. Guonv yie ndaaux duqv. Mbiorqc haic, ga'naaiv yaac nzuonx dangh horc. Yie nzuonx qiex diqv dien ndaaux oc. Qiex diqv dien hnangv. Waac ndongc, waac ndongc zungv ndongc, ndongc faaux hnangv deix zungv duqv. Mv deix mbaeqc se zorpc haaix nyungc cingx daaih puov? Zorpc orv-laapc oc. Deix mbuo nzuonx zorpc cuotv orv-laapc gaax orqc. Mv dangh yie mbuo ga'naanh lai haic wuov mv dangh aac. Zuqc naaiv. Gorngv nyorng nyorng nyei. Naaiv hitv se oc, oix zuqc gorngv gangh nyuiz nzengc zungv oix ndoqv win oix ngorc deix dien zungv ngorc mv benx naaiv. Buatc nyei. Naaiv yiem zunv gu'nyuoz lomh-mbiorqc daaih mbuo dorh porng daaih zungv wetv mv duqv oc. Nzengc nyei mborqv maaih mborqv. Nzengc nyei bei. Ziangh. O, faaux mbuo hnoi daaih. Wuov daaih mv baac cuotv deix an haaix laanh yaac. Cuotv deix i norm wuov nor. Duqv deix, duqv camv gorx. O, duqv camv nor nyei naaiv. Haa, lamh buangv mbuoqc. Duqv camv ga'naaiv baav deix dauh oc. O. Taux zengv nyei, o, meih dauh porng nyei orv.